Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam guys. Gimana kabarnya malam ini? Mudah-mudahan sehat. Ini saya sedang di kebun tuh, melihat kolam buatan tuh. Guys, hatur nuhun. Berakhirnya kisah cintaku kepadamu, bagaikan ini pohon pepaya, ini kembangku guys. Oh, ini pohon kopi guys, nih berbuah ada satu. Nah, kalau ini kolam guys, nggak kelihatan tuh guys. Saya buat di kolam di kebun tuh guys. Udahlah, segitu aja dulu ya teman-teman. Saya tidak lama ini. Waalaikumsalam.